Madiphose emakhaya ngamakhaya ngokuhlwa nje. Kuthanda uzola kwiindawo ezininzi apha esembindini nasempuma, kodwa apha kwela sentshona koloni ukhona umsingo moya obandayo ozawufika apha ngokuhlwa njena ubangela iintsizane ezithe xhaxhe phaya kolangabhane napha koonyanga isi nakoogugulethu phaya. Kanti ke lo msingo ubandayo uzawuthi tshitshiliza uye phaya kwela lasempuma koloni phaya ngomso. Iimvula zibe mandla apha kwindawo esentshona koloni njengoba njena ibingu-60 pesente ngokuhlwa njena ziya phaya ku-80 pesente phaya ngomso. Kanti ke guguthu unxweme oluya oluya lwasemonti uyotsho naphaya komthatha uyotsho naphaya kosejonisi. Kanti xa sijonga amaqondo obushushu ebusuku njena nangentseni yangomso nguqanda qoks phaya ebethlehem nasebloemfontein kuthanda ubanda ingqele iqhaqhazelisa amazinyo ibe sisihlanu njena phaya kwelaserhawutini ibe sisine kwelasepitori nasepulukwana. Kaloku amaqondo obushushu ebusuku xa phaya kwisine nangaphantsi kuba khona eqabaka ngamanye amaxesha kwezinye iindawo besisithathu bediara sisine kanti naphaya korhanyisa phaa kofreiburg naphaya kwelase-upington kanti sisithoba nje naphaya ekapa lodumo kubufudumala noko kwela nxume lakwazulu-natala njengobona apha esejohns ishumi nesihlanu ibe ngu-13 phaya erichards Bay. Kanti xa isine kuphela phaya kwelala siphalale oyazi kuyabanda obusuku obuya. Kanti ke phaya emini yangomso njengoba bona nje namaqondo obushushu lishumi nje naphaya esutherland bishumi nambini njena ecalvinia shumi nesihlanu phaya kwela lasekapa lodumo. Kanti ubufudumala kwela lasempuma koloni njengobona ngu-25 phaya kwela lasemonti uya ku-26 phaya kosejonisi naphaya kwelasethekwini. Kanti ke sithi liphakathi ke xa njena phaya phakathi ko-17 no-18 degrees amaqondo obushushu kanti bengu-25 phaya kwiindawo ezisemantla. Kanti xa sijonga phaya ngomgqibelo uzawufumanisa uba ububanda uba kuyatshitshiliza kufikelela phaya kwela lasefreyistati emva kwelaa msinga womoya obandayo kufika omnye umsinga womoya obandayo phaya kwela kapa lodumo. Kanti ke xa sijonga kwela laserhawutini okwakubanda kuzawufika phaya ngecawe ingqele ithanda uqhaqhazelisa amazinyo namaqondo obushushu emini abe phantsi phaa ngecawe kwelaserhawutini. Kamnandi.